Altajska ljubav po motivima altajske legende o mladiću Biji, lepotici Katun i pravoj ljubavi. U stepama altajskim iz jezera Teleckog rodio se on, Bij, gospodar vode. Prelepi mladić crnokosi, o kojem su pesme spevali, lepotu i pamet mu hvalili. Dostojanstven, hrabar, žustar, na površini miran, u dubini duše surov, dosledan sebi, veran svojim idealima i burnim osjećanjima. Iz lednika u podnožju planine Beluha, na kapijama carstva Šamhala, svet je ugledala ona, smaragdna lepotica Katun. Zatočena u hladnom dvorcu ledenom, čuvši pesme vetrova, zavolela je i izmaštala dragog dalekog. Prva ljubav u srcu joj se rasplamsala. Jureći ka neznanom izabraniku, odeva se u boju tajnovite crne tajge, skače sa velikih visina, stvarajući vodopade neviđene lepote, stiže u zagrljaj voljenog Bija. U strasti i ljubavi velikoj istrepta je duša njihovih, nakon milovanja obala pitomih i talasa gorskih, uz pozdrav ždralova dostojanstvenih, umorni a srećni, slivaju se u jedno, reku Ob. Presecajući zemlju sibirsku, nastao iz ljubavi sve vremenske, mladi Ob je vodu i priču altajsku odneo u okean severno-ledeni, da se priča i peva vo vjekova vjekov.